Ah. Mo. Pesoal, é sin, ami sta spantadu pa várius razons. Má kantu N ka obi kel múzika li, N fla, Pora! É palavron, nho diskulpa-m. Ah, N sta ta fala nhos di Wenzy ku se novu múzika ki é da títulu di Un vós riba silénsiu. Undi produtu internu é pa abastese dispensa i nos ku fomi na kasa. N grita un vós riba silénsiu pa nha povu ka ten vós. Múzika li ta konta ku partisipason di Geto El Capo. E ta traze várius riferénsias ki kontise na Kau Verdi i e ta kontradize-l di un forma puétiku na rap i di un forma di txoma atenson i di alerta sértus kuzas. Nes múzika, Wenzy, sima N fla, traze txeu riferénsias, e faze txeu konparason, e ataka txeu kuzas ki kontise. E ataka sistéma, forma di sistéma na Kabu Verdi, alguns konportamentus di pulítikus i di personalidadis kauverdianus. Tanbe, pa, es múzika li ten munti kódiku, mas é ka un kódiku pa bu ben faze matimátika. Si bu ta kunpanha sértus muvimentu i sértus akontisimentus, bu ta konsigi faze leitura. N ka sabe si e kis manda bifi ô alerta sértu atitudi di sértus personalidadi ô figuras kabuverdianus. Li si nu ta fala bazikamenti di rappers ki nãu prunúnsia ses nómi, má traze ses imajen na videoclip bu ta oia ta kóre ses imajen y e ta traze algun spreson ki es rappers uza y e ta kontradize-s ku algun atitudi ki es ta faze, sabendu ki Ten txeu rappers na Cabo Verde ki ta fla ma es ta faze rap konxenti, di konxensializason, di intervenson, ka? Mas txeu bes, e algun des, ta sta asosiadu a algun otu kuza ki ta kontradize u ki es ta faze o relata na ses múzika. Si é verdadi linear ô epá konkretu sobri isu, N ka sabe. Si é foi filis na faze isu i si é ten razon na u ki é sa ta fla, é subjetivu nu interpeta-l. Mas da pa nota nes tema un vós riba silénsiu ma é faze referénsia a Hélio Batalha ku se álbun Carta di Alforia, Tanbê se múzika Ó ki fómi txiga. Tanbê e faze referênsia a Rapaz Sem Juiz, uzandu ses álbun Pib i Vozes di Vozes. Epá, se ten razon sima N fla, N ka sabe fla, mas ta leba-nu a pensa un poku. Tanbê e faze referênsia a rapper Batchart, el ki faze un múzika ki ta fla Vende-m bu alma. Tanbe e faze metamorfoze. Nton e uza kel dos tema li pa e kontradize na si ver atitudi di rapper i tanbe realidadi sosial ki nu ta vive. E klaru, N ta fla atinji kel muzika metamorfoze di Bachart, un muzika super forti en termus di motivason i en termus di modi ki e faze-l, ka e ta ser un koxi difisil o injustu ku kel obra. Má prontu, Wenzel li e faze si observason ou si kontradison da múzika ku realidadi ki Kau Verdi ta pasa na alguns situason, ka simé? Es múzika é kontinuason di múzika Alex Évora ki e lansa tenpinhus atrás. N podia ben fazeba riason di kada parti, má prontu, N ta dexa-u pa bu ba obi es múzika i pa bu dexa bu opinion sobri el i ki kontribuison es jóven sa ten faze. Mas un kuza é sértu, el ta ben da txeu ki pâpia, ka simé? Pamodi el ataka txeu pontus i é isu ki é rap, é se pontu di vista. É klaru ki ten prós i kóntra. Tanbê nes tema el faze riferénsia a kel ataki di Monti Txota i el ta pidi undi ki sta opinion da pesoa kondinada. El ta faze chamada di atenson pa injustisas ki ta kontise na Kabu Verdi, tantu é justisa. I justisa tanbê sta nes rap, undi ki el ta traze Amadeu. Oliveira, kel adivogadu ki da txeu ki papia i ainda sa ta da pamodi e fala di algun injustisa ki ta kontise na justisa na Kabu Verdi. Bon pesoal, es musika li ten txeu riferensia, N ta spera pa bu obi pa bu da bu opinion i kal ki é se kontributu ki el ta da pa sosiedadi. Sabendu ki rappers ten es, N pode fla-u, mison di alerta, di traze verdadi. Mas muitas das vezes nu ta odja ma nen tudu rappers ka ta prega u ki es ta traze na múzika. I talvez é kel-li ki tanbe Wenz ben faze li. Bon pessoal, múzika li é pa nhos ba obi. Dipôs nhos ben nhos fla-m kual é. Un voz riba silénsiu.